Koda se Ntebe. Ntebe. Ase ndati ndikubwera atu. Aya se. Koda inali 9 go 8. Ndiye mukuja hapa simesa tinati tikuvaya fasting. Aya ase abasukuja ni nzimbe kuti nzumbe wolosunga chike ngulu aja kuja chike. Ai. Ase sikuli jana kakomoka. Fasting yataiche. Ase naona chizunguli lazima yaja kufina samadi pusisa maja tatenga nakutengera wako. Amaji amina. Ndiye tadikira. Achibwezaje. Alabwesa so tu food yana zote nikambachokera kuphiri kuja. Ndije. I think ingobwerera atu. Ndi chani. Mpunga? Mpingi. Lakini ndikubwera. Ase wewe wafika hapo amakupikira mpaka kubweresea. Lazipanga zako. Ndiye ukona ngati nkhana ya berida ija ikunisangalasa. Ase zapanga berida. Tijosa samba mani. Tadiga samba mani. Tadiga kaini. Olomoto ngwadalisa manjawa. Ai. Anointing. Ntenge mazi. Washing. Ndenge mazi. Ujeni. Zapanga berida. Amwene. Kupanga post pa Facebook. Ali kuti I'm in love. Kodi berida madam anje. Koma anaima po yekha. Wakazinga tu muntu. Ase nkaza pele jani zamusiyene. Mwana mwe uja kuyimirira. Wawina mtima wanga. Lodi berida ali munjikondi. Wawina mtima wanga ni mutu omwe. Ase berida tu kwatumiza tu pa Facebook. Akuti she is in love. Anaima ndi mndani. Analipoika. Sawa kupia za Facebook. Ase. Ndikuizira ili. Ndikuizira. Anaizira ili. Alikonkuta. Zizukulu zako. Ngumba ya Abraham. Zizukulu zako bo. Dangerous. Sungana ndani nazo wakati. Mazika yi musame maji. Kwa bwana ni yeah. Amwene mwanto ndwaji. Kukhala ne bane muntu ndichifuka. Muziwana. Ase ndi tipangwa ase ifetu tupita ku fasting. Ndi tufuna tijeretu. Ndi spoon yako tadiga kaye ndukuzi. Spoon yako ndijeretu. Tulika. Tonde. Tukuvaya ku fasting. Ine nduli. Mubweletika masula. Ma 5 mazulu. Ma 5. Apapa nkulu ya mango jipemberera jakujani. Koda se Bible ndiya yuwala Bible ntende. Atundwala pachani mawingi. Ntendere Bible. Aronde. Tukumane mazulu. Tiaso. Waja mwakwera ya zungu atonde. Che. Ayo renga Bible ndiva. Ndikubera. Udaze umakandi ngono wakoja wajoka. Ase Bastille. Kafluti agende omana. Ai tizija. Koma mazolowera. Tizija kafluti munjiramu. Malum. Olanga. Zabu bwino. Kawawa. Sure mwene. Anatizi pakati pa mkumbo ndishi hapa idolini basi. Hawa ndi bebeseri kwambiri. Sina ngamafana mbuyo mwana anasegera magaya. Kumbofikira upepesa ufuna kaya kufoto kwa zakaye mena sowa banya. Mango ndishi yake mango ndi masoma mwakunjira timva zotani. Amwene zochitika mwene. Ndana askulu anazasekera so anamenya holiday. Panapo ndatsakulira. Panopa ndasekula. Panopa ndati panopa sizovuta. Abalunde mumaka zofoira pena pake. Pakati pena pake mwana ndipala muletsata. Bwanji. Mina ndipezera kena kake komalizira ka. Kamfana kabona kana kandi ferada mwene maso kumango matembenuza maso chanchani. Chifufu matuka zawaite mwene. Munakatenga kuti mwene. Kumwana ngani nakaziwa. Msefufuza nakakuti basi chakwambale ndiyo. Ndemo mwana kaiza bwana. Ndimaluza ndama ndimapatsa ndama anthu acha zambiri tu. Kwa balika na ketu.
mwana nakulake soka kaona nga munthu ungomona pa chithuzi ndidziwa kuti ndi wabwino bwino malume bopuleka mubweretse live and direct ndione kamwana kandikabwino mabetika kaoneka ka promising player akanendeka bwino walisogena swaka usema unatoti ulinkana kale nimalinkana kwa mfano ninavota ndi vudo I think amangolira basi zina zizonse ngayonje ndio tsomano kungokhala naye zioneka ngati akulira zina zake mukucheza muchawezero basi ngambangolira kutopeza ni anthu abwino bwino you know ine ndi big also ndipeza zinthu zoti zinyalala bwino zina zake mwana kufuna kundikomokera ku ndege nakaleke kaja kamukati kakuti kaya kuonunkha nkamwa ulephera kwapatsa mandimu ndakwapatsa galiki yosatheka sakumazisamala sona amepera bwino mati wanjira zake tapenya ni cross ya bwino ndizakuza sono da afana we mwana basaya babate kawawa ndume zinaoneka bwino kwa kanyato kwambiri mucho kwamikirana timaudalirani la mwene koma papa munatipanga let down anthu awiri amene anabwera papa aya sindakonze bwino awusuda dole ndifoketsa malume ine ndi plug ya bwino ndikuponyera mafana ngani tu skulu zatsekulira papa mafana segulira ndi abandi bangazoti no tisanambe kulimbikana ifaso mafanzi naso dei nawo sautama ngati blood koma sibane nimuzwa ine ndi captain tabanga zizo yosiyetheka tabanga ndikusowa dollar ilipo ndikusowa munthu mpatsa yama units yanjani taponya ni macross ya bwino ndiliponya ndikayefe basi sinaponya nawo sinangati ayimbiresi mafoni tinkenawo chani last time mwana kuti munthu wasabikira kisima ndiponyere mesa mapepesa ndi munthu ungopepesa ulere mupepese mubweretse kuti tuonede munthu widi abantu wapepesa yoncho ndeti mvana wasabanga yoncho yaye ayo waziteka iwe ndi big ase ziteka ola pano ukhoza kumwini mpira twina kera bwera tipeze panopa chifase lero so shika so ndi ilipo ndifana ndiyesa baba kamwana kane ndikabwino kunja ndikavula uko skulu zatsikule kumene fanzi nakali fresh mafana lipo sabanga yoncho wasafoka sinyakupochera miyala usateka simoja tu dollar zanga ndizone zizi ndipanga chira chili chonse tema ndikangana mwana nako kuti ndiponyera wako kanga dama chamwe nabangane munthu nabangane zoneka ndi maso munthu oti tikamati tupita naye pa Emirates paja zizumveka kuti aya papa it's worth it okay ndiyakulenda kakakati tabangane it wasn't feedback kangati simuni patawo ne yaye iPhone yote yankhulana mambo kwanda zo yankhulana nato ndijo yankhula ndikanike kuyankhula nanto nthawi zonse siyanika iPhone iyo mafunika nthu mukamayankhulana muzipasa attention yonse osati wina ali pa phone wina ukhangala kuyankhula panga apa business business yomupanga kodi ito zinthu zoti it will just take less than 10 minutes chabwino hayi masiku ano wasintha like umazuka mamawa 3 am bandakucha ndayo yoti munthu azikazuka 3 am umakhowa kutani kwenikweni bwera kuzanira basketball yambandakucha ndimati mutu akunja ndi timasiyana nthawi yona 3 am ukundisiya ineyo ndekha kuchipinda kuti ukuzatani 3 am pa sitting chabwino kuti chikhale kuchipinda ku 3 am ndi gone tizicheza 3 am mabwera alendo nyumba ndiye zipinda zoyandikana pazichita kumva kuti macheza amata tikaniko cheze foti kwabwera alendo noti ndoluka mabwera alendo ndesi macheza wana wala kumene kuyankhulira suti mbucheza mwapang'ono pang'ono ndikuyankhula tumwa pang'ono and moreover I think wasunthaposo alipo ndamumva masunta wa ndiye tikanike kuyankhula nefoti kuli munthu tikanike ucheza ndi akakhala kunoko for let's say 2 years unuzati silicheza for 2 years mabweza ka 2 years unongobeka example zithando zichoncho ndeti zasamuka ife akhalemweka mpaka 2 years ndi example chabe chifukwa choti munthu angubwera zingapeza kuti basi tikukhala mpaka na 1 week 2 weeks mpaka na mwezi ngati kuti ikachanika ndakumvani mai komatu za phone yoto apa patu ndikwena ndipeze ndrama yoti ipezeka indeto kumaipezeka mesa chifukwa chomwe ndikupangazi koma tinakayankhula nakayi timalize zimene tikuyankhulana tisiye titapanga agree chinthu chimodzi osati wina ali pa phone ndakumva chabwino inezi yankhula ndikhangati wa misala ndisiya kumazuka kuzaonera mpira
3 koloko. I'm starving man. So I don't know what kuli chokudya kale kapena ndeta ativaire kapesa chokudya Papa, that's fine. We're trying to get chokudya to Huh? Still, we can just go to the Chimbale. Hey. Nitopika Roma. Masakuvutisa. That's what we're so we can go find something to eat. No, I'd rather cook than go in the Turuge. Naturuga kale masana and I don't want to go out again. But then we just No, thanks. Tikaje izini mula wa tutien. Koma ndo mapika bwino. Eh? No pika bwino. Tisa upikire ni? Ayi koma lero ya. Then tikangopeza chakudya. And then we can come back and rest. Mupume popo. Ah, mola bunch. Then ndikupikireni. Ayi, yeah, koma tipite ndikapeze chakudya. Because sakuvutisa ni ayi kuti if you're tired, tikopeza packs fast, then we'll be back. Oh. If you insist. Yeah, I do. Koma siku nenza pika. Yeah, that's fine. That's fine. Is that okay, sis? Yeah, that's fine. Umadziwa ari mapika bwino and. I know. Let's go nenza kupikireni. Tieni mama. Let's go. Okay, chabwino. Ndi tuluke chonchi. Ndikavala tu. Tuluke chonchi zona. Yeah, ndikavale chabwino ndikangosintha sabado. Okay, apopo. Maswera. Tesa mnokai. That's fair. Kutiro kwa mafuna tauna nao mauja ni ma cabin solo wa ndiye muna tifani ngoesa. Yeah, Ile hicho ifutira bora kikose mwana sasa bali. Oh. Iyo ifo bali ntengo ndio tuwende Yes, that is. Ichibutese meneo ituri. Oh yeah. Mitunga dijonchi. Yeah, ndikuti bya. Wet. Ufuna vale? Tufati yese. Yeah. Jabu. Bora. Kuna kweka? Yeah. Ituri red. One. At least. Tonjo? Yeah. Ndikuti funika imeneli Usauver. Yeah. Nditu funika ngapo nditu. Ndiye mundisire pambali. Usauver. Tuone. Kodi tima ndamenuka kamene chonchi. Yeah. Oh. Aha, choncheti. Yeah, Usauver ndifuna ngati baba kanifuna makala hotelo, right? Yeah, ndituli ndiye ndifuna maka aku maka izi. Yeah. Ndituli. Amene tuone kodi uyu chonchi kodi Ndio opesa ni muzo. Ayi nakasisiri kuzoa kuti choncheti chwe ndituli kutero kwizizi ndi za campaign ndiye ndifuna zipange zokuti nozikhoza mapanga suitable for all. Basi ndiye mwina alipo angati apa 2 tawonjezera ndi 5 nditu lusipi kudiziwa maposta anga ndayika papa kutereko ndi campaign iyi nditu ndiyebe awiri ena
Yeah. Yeah. Oh, ndio utanisire ni wewe. Kama huyu soro ndiye. Huyu ndiye wazose tu. Ni mara ya omwe tu. Chonjeti? Yeah. Yes. Titesa swamini watu. Bora. Hai, kani abwi. Ndio kuti alipanga 1 2 basi 5. Nditu. Amene wanditu nditenga amene wao. Ndiye ndi bwanji. Ndiwena ndi bwanji amene wawa bill akasi tufuna nditenge ababa osewa 3 5. It 1 2 3 4. One omaliza mmozi. Yeah, we bwanji wa tuone kuti no akusi ndikandi tuwa check. Yeah, kuti tuone kuti no twakoza kumasinta eti uku mawa koza kuzera uku kupanga uku mawa kwina kweti sio ndo uku ndukwe hayi ndiko ande tipange yoncho kati 1 2 3 4 5 yabona ndu 5 yabo baba 4 yeah ndi una wewe nditunde simulio sera hayi shawiro ndiye ndike ndi jumbo tuwali kuti paka bwashi Nafika kuraoni nafika Jabu Jabu pepa tinari muma kundali kulakutsana kuitsana pepani msinanga nazo nyumba munotuma kama ina dada then membekeza so kuti mina dzina lanu mapita kuti Jabu koma Jabu yo ndabu nobunuso takulandira ndira maswera koma ndaswabunaka yani maswera zikomo lero kusimula vide maphunziro aitu lero tu sitipita tu lero la chiwiri sitipita Jabu kodi awa inu ndana bajani kwa ene ndi mbale wao tu sana kuno kusoya mbale watu pakati pa ene ndio kuno bwino chibale chake nchapatali koma sudi patali wene wakakulongosoya mumvetsetsa kuno bwino chapatali abale remember name chipaladi for even azibale amene amabwera pana itu kwa amene ndo kuti abeli mozi koma ena azungu ndi minalile ucha kufana nana choncho chifake nona ngati una pachibale pake ndipole koma pake ndipapatali ndizabu ndimozi mwina ndi izizi podi za music zimukhalisa sinikade ndalito koma ndilipo faineyo pepanitu faineyo nalemba kale chimbali chose chimbali chindakanacho 2 years ndipo ndinachilemba kale ndipo ndinachilemba kuno kwa basi mene chinangusala ndinoti munthu ndimbe naye microphone simuli nawo chili chonse chilipo zipo zingati nyimbo zipo zingati 22 chimbali changu choyamba fane ndusa ziwiri ndidziwe nawo mumalemba za uzimu ndiza uzimu penaso za moyo titangoimba imodzi chabwino sindikuziwa ti mwina ngati mungaiziwe bwinobwino timati ndifuna kunena imene maiziwe chabwino imene ndinalemba version yaine suti mwina muona ngati fana ndinake koma ndi version yanga ndingokhala ngati
ndikuoneseni zimene mata Chabwino. Ndimuyambe ero inu. iya yamba ndi Ndiyambe ndine? Oh. Chabwino. Apa ndawika nitu mu G sharp. Simadzowa maki? koma sanga mnakangoyamba nakakujoyina ani zikavuta sunditona kuti iya imene zisikugwiza ndi imene nimaimbira Chabwino. Ndati muna munduza ngati muti mugwiza nayo ki. Zuku. Ndikuyamba atu. ndi yomwe ndikuziwa ine nyimbo yomwe ndikunena Inetu ndifakeni mati muna mutayamba. oh iboti simugwiziwe Tayamba. ndifuna kunena za moyo wake analiochimwa mwachisomo tinamusita ndifuna kulula za ukule wake analihule mwachisomo tinamusita ine ndifuna tiyauze za ukule wangozo analihule uyu koma mwachisomo ndinamusita ndifuna kunena inu za moyo wangozo analihule bambo mwachisomo ndinawasita Mukuchula mfundo wao kai. Ineso sabizira. Kodiru uyuyu samamuope. Yeah, kumanda nkuwanga. Dimedi majizira wo. Madempa na nyimbo yomwilo kwachula yontu. Chabu nemba ni njonjo tingosekera kumambo. Chabwino.